A voihnihnak 2008 Constitution kong he phunghrampi kong he pehtlai in tu cu program kan vun thok cang lai. I a hmasa bik ah Indiana CYO min in lawmhnak bia vun chim ta kan duh. Hi bantuk in caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Zahan zan ah ka chawnh lio ah a aw hrim khi a fiang ti lo. Ka lung a dong ngai te. Thaizing zeitin dah mi hi cawnpiaknak kan ngeih khawh lai ka ti i biatak tein ka lungre thei i tu zing a kan chimh zong he ka vun ruat tikah ka ruahnak lengpi a aw chuak i kan i lawm tuk. Bawipa a ṭha. I pahnihnak ah hi bantukin caan tet ngai tein kanmah zong nih NDCYO nih seminar tuah kan duh tiah Chin Foundation kan chawnh hna i anmah zong nih caan a kan hoih i hi bantukin caan ṭha a kan onhtu, a kan hruaitu Chin Foundation Committee le upa an dihlak cung kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Cun a pathumnak ah hi kanmah lawng cun a si kho lo, vawleicung khua zakip zoh khawh ding in tuah ko usih kan ti i live stream lei zong in ṭuanvo a kan lakpiaktu Sangpui le Cinmang le anau le nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Sangpui cu kanmah Central CYO zong ah Vice President a si. A kan colh hi bantukin Indi CYO kan colhcangnak thazaang kan peknak cungah kan i lawm ti kha chim kan duh i hi live stream hi a laka si loin ti a man pek hau a si caah kanmah kan CYO Indi member chung EC simi Salai Thawng Za Pum Lian, anih cu Texas ah Dallas le atu a um i rak ra kho lo, amah zong nih donate a kan tuah caah khan kan i lawm. Cun tunai i kan vun fianter bantukin kan rawlṭam lai hi tah kan ti kan lungre theih tuk lio ah Eden Asia Grocery zong nih eidin kong ah ka fale nan thinphang hlah u tiah khim tein a kan dangtu Eden Asian Grocery cungah kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Amah zong ka hin um ko, sikhat tein vun dir ta selaw Pum Hunuk kan i lawm. Cun hi bantuk lei ah Jongia zong kha kan herh ngai i kanmah CYO Central chungin kan vice or kan assistant secretary a simi, Central Committee assistant simi Lian Ceu Ceupi cung zong ah kan i lawm. Flyer dawh taktak a kan tuah piak i micro ṭha tein sign kip ah cun nan tar mi nan hmuh ko lai, online zong kan thlah i mah a kan ser piak cung kan i lawm. Cun hi kan tuah khawhnak ruahnak a kan cheutu kan upa le tampi an um. Hitin hitin nan tuah a ṭha ti a kan cheutu an min kan chim cawk lai lo, anmah vialte cung zong kan i lawm i thazaang kan petu nu le pa mino nan dihlak cung kan i lawm i tuchun ah hin online a kan zohtu kan nu kan pa kan hawikom mino nan dihlak cung zong kan i lawm ti kha vun chim kan duh. Cun tunai ah fast program a kan hruaitu Salai Lian Cung cung zong khan kan i lawm ti kha vun nolh ṭhan ka duh. I kan program umtu dan hi tihin salai kanmah Indiana CYO lei in question kan chuah pi hmasa lai. Amah nih chim le lo kan halmi lawng kha kan halmi cung khan a kan leh lai. I ma kan halmi cung khan a kan leh lai tikah mah a kan halmi cung khan nanmah zong nih theih nan duhmi le hngalh chap nan duhmi kha hal a si lai. Ah cu leng in hal awk nan ngeih lo a si le caan kan neih rih ahcun a dangdang zong hal khawh a si te lai. Cun online a kan halmi hi a tam ngai te. Sihmanhsehlaw hika a rami hi zei kan ti lai, biapi deuh kha kan si caah khan hika a rami nih nan halmi um lo tik lawng ah khan online a kan halmi pawl sin kan kal te lai i nan lungchung te rak ruat cio te u. A bik in kan focus ding cu 2008 phunghrampi kong kha si lai ti kha vun fianter ka duh i kanmah CYO lei in caan kan lak ding hi nazi cheu nazi cheu khi a si te lai. Kan vun tuah lai i nazi tu hi pakhat le minute 40 si cang i nazi cheu kan van lak lai. Pahnih ah hin ngol khawh kan i zuam lai, a sau bik maw le maka kha nazi cheu hnu cun nanmah hika mipi a rami siseh online bia kan hal mi tete cungin khan biahalnak vun um te lai. Asiah cun biahalnak lei ah vun kal colh ko usalaw hmasa bik ah ke biahmaiṭhi bantukin chim kan duhmi cu ram pumpi kan i hruainak, Kawlram kan i hruainak, vawleicung hruainak a herh bikmi cu phunghrampi hi si. I 2008 phunghrampi hi kan zoh ahcun sau ngai te rak ser khi a si. Hi chungah hin a hram thok tein a dongh tiang ai telmi hi kan Laimi chungin kan hi atu i kan hmaika ummi Dr. Hmuh Thang hi si. I a cung zong kan i lawm ti kha CYO min in vun chim kan duh i ni ni ah hi bantukin caan ṭha zong amah zong nih ready ka si ko, theih nan duhmi tiah. Amah zong nih ready tein timhtuahnak a rak kan ngeih piaknak cungah hin kan i lawm. I vun peh colh ka duhmi cu biahalnak ah 2008 Constitution hi 1992 in nan rak thok si kaw 1990 nan rak thok i kum thum chung nan suai hnu ah basic principle timi kha nan fehter i 1996 ah khan nan ngol. Kum riat hnu ah roadmap timi 7 nan vun chuah. Hal kan i duhmi cu zei ruang ah dah nan ngol i kum riat hnu ah kha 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 roadmap 7 pi kha ruah lo pin nan vun chuah ṭhan i zei nih dah nan suaimi kha zei kan tela an ngolter hna? A cheukhat nih cun NLD nih political demand an hal hna ruangah bia fiang an i let kho lo i an ngol tiah an i ti an i ti hna. NLD nih an halmi political demand kha zeidah a si timi kha vun kan chim ta lo timi kha hmasa bik ah vun hal kan duh. 1996 tiang kha meeting cu 90 le kum 90 le kum hnih kha cu vai si khi a si khan upadi ji sui ji lo ngai hni hnai hmu committee tlawng si ingi la khan taktak tu cu 1993 khan tuah si. Party kuzile tampi NLD a pau in kai si. Cun treaty pawl pawl zong kan kai. A su phuai pariat bak an tuah si. Ati pinya sin ta pinya sin kuzile an um. Cun nangai wun than kuzile an um. Tawngtu kuzile an um. Alo tama kuzile an um. Cu cun nangai party kuzile an um. Hluttaw kuzile an um. Cun a chia pei cha tin tu mia timi ram chung i ani ni tiah min thang deuh paoh am nai kan chim si cun Buchawng san a rak kal lengmang mi Pinlung sa chau le ar thu ve ah min a thu lo nain khika hrawng i ṭhat ar tawlrel ngai mi ve ah upe khin te hna zong kha an au dih hna an sawm dih hna i rak tuahmi a si. I atu nan mi nan mi khun kha kan van nan biahalnak kha tawinak te kan le si cun kum thong ni le kum nga khan NLD an chuak. An chuahnak a ruang kha kei cu fiang tein ka thei lo. An thinat lonak um lai ti ka ruah mu. I mah kha an van chuah tikah khan a chungah zeitindah si hnga timi kha upa pawl ruahnak kan theih khawh lomi kha um tikah pei ah ngilakan kha an kharmi si. An khar i cu hnu ah atu kum thong hnih le kum li khan an van auh ṭhanmi a si. A ruang kha a chung kan lo caah ka thei ve bak lo. NLD an chuahmi kha cu an rak chuak bak ko. Mah kha aa tel ve men lai tiah ka ruah. Ṭhut vun ka hal ve ko lai mu. Kan i lawm. Cun pahnihnak ah hal kan i duhmi cu U Aung Thu nih a hruaimi hna U Aung Thu nih hruaimi phunghram suaitu commission 52 rak ser a si. Mah chungah hin Laimi hi kan i tel lo, a dang state pawl cu an i tel ngawt. Ziatiah cun Laimi hi 1947 zong in phunghram suainak hin ai tel pengmi kan si. Zei ruang ah dah mah ah khan Laimi kan i tel lo nak si? Nangmah zong nai tel lo, mah kha a ruang um hnga maw? Commission i an mah hin phun hnih um. Commission an um. Cun longan committee a um. Kuzale an um. Hi chungin a biapi bikmi cu kuzale kha si. Cu kuzale ah hi atu ka van chimmi a suphueh pariat bak kha tel si. Khana pawl bak nih khan hachet tiah ceihmai a si. Longan committee tu nih hin matin matin kan tuah ṭha hnga maw tiah bia an vuak hmasa. Cu an vuakmi kha committee ave kuzale pawl bia suphueh pariat bak nih ceihmai tu kha si. I commission tu kha cu vei ah a cunglei upa hmai tin tin kuak kan tuah ṭha lai ro ei din tin nak kong ah lungchung yi kong ah mu cu khawh cun transport kong ah ti vialte kha siman khan khuai tuahmi commission an si. Annih kha a taktak ngaingai ti cun a si khan upadi sernak ding commission ah khan tel kha herh lo. A bik cu kuzale kha a bipi si. Kuzale kha ceihmaitu an si. Longan committee nih an chuahmi paoh kha mah ceihmaitu an si caah mah kha pi deuhmi si. Taingta pawl zong kha tel theng a mah chung taingta pawl kha commission ah taingta kuzale tin tel bak salo. Mah chung hin siman kan khui tu hngami pawl tu kha ei din kong ah si ah kalumnak transport kong zong a si ah lungchung i kong zong a si ah maka phunphun kan dah an then i cucu a tuantu tu kha an si. A biapi bikmi cu kuzale si ko ta kuzale tun tlamtling te kan tel dih ko hna. Kan i lawm. Asiahcun tu cu democracy uknak system ah hin kan hmuh khawhmi cu unitary, confederation le federal timi hi a um. I tu Kawlram nih kan ngeihmi phunghram hi zei bantuk system pungsan taktak dah a si? Phunghram article pariat ahcun Kawlram phunghrampi cu union system in ti si. Sihmanhsehlaw hi bantuk phunghram sernak ah hin expert taktakmi nih suinui hmuh an tuahmi a um i meithla ah khan 2013 ah Kawlram i hruainak hi unitary system bak a si ko tiah an ti. I cucaah cun zei ruang ah dah oh, zei, zei ruang ah dah union system hi federal ti ko loin union tiah nan hman? Cun a rengreng ah Kawlram kan, kan constitution pe hi zei bantuk pungsan dah si a tung a tlang a frame pi hi fiang put in na kan chim kho hnga maw? Fiang put in ka chim kho lo hmanh ah ka theih tawk kan chim hna lai. I uknak timi hi nan theih ko cu. Parliamentary rule um, presidential rule um. Kannih kan Kawlram i kan tuahmi hi vai ah central government thei ti mu central lei kap ah hin presidential rule in kal si. Cun state le region timi pahleili chungah hin cun parliamentary rule kha a cawk chih. Pahnih cawh hi tuahmi si. Cu zong cu kan ram nih her ning in an zoh i upa pawl nih an kan suaipi mi a si. Le a taktak ngaingai ti si cun atu hi makha unitary te hna pawl federal cuai kha timi ah hin kan suaimi hi ṭha tein zoh i ṭha te i exercise tuah a si ahcun federal ngaingai si ti kan theih awk si. A ruang cu pakhatnak ka van chim hna lai. Structure of state in ka van chim hna lai. Structure of state timi cu kan ram hi zeitindah kan phuah si lai timi ah Tainetaci tiah a ummi region tiah thlenmi kha pasarih state pasarih in kan tuah lai ti si. Kei tu nih cun a taktak ngai cun state lawng te kan si tiah ka rak chimmi si ka rak timi mu. Sian nih sipine an rak ti an dirpi. A dang nih cun amna NLD nih cun tuan deuh auh ning te khan pine pasarih le tai pasarih si ko seh ti an rak dirpi. A dang pawl cu kan chim lo mah kha yi mi mu. Kei cu pine pahleilin kan dial ti kha ka rak dirpi ka rak chimmi bak si. Yangon pine, Sagaing pine, Manli pine, Chin pine, hei ti bantuk phun khan pine kan si dih lai ti kha ka rak kalpi mi si. I van suai nuai tik a donghnak ah cun zeidah chuak ti cun Tai timi si ti Tai de ca ci te au i region ah pasarih siseh law pine pasarih state president in kalmi si. Le cu chungah cun zeidah um ti si cun ha Kawlram chungah hin miphun kan tam ngai caah cu miphun a tam ngaimi pawl hi anmah tein cawlcang cio hau. A cunglei nih khamkhen len ding si ti lo ti ka si. A cunglei nih khamkhen len ding si lo caah mah tein kupai ochokhuin ya data kan pek hna lai ti um. I kupai ochokhuin ya te nan mah te nan ar tawlrel te ding mu ar tawlrel ding pine kan pek hna lai. Cu pine pawl cu em tuk si lai ti si cun miphun phun khat cu myone pahnih aa pehtlaimi myone pahnih ah hin a tam cem an si ahcun mah hna kha kupai ochokhuin ya data kan pek hna lai ti si. Nan tabo po ko lo me. Myone aa pehtlai lomi tangah fawn lo. Aa pehtlaimi te am lai bia Hakha Thantlang aa peh mah aa pehmi ah khan miphun kan tam cem si miphun tampi kan caw lai caw sanama chung khan a tam cemmi miphun kha kupai ochokhuin ya data kan pek hna lai ti kha si. I cu caah cun Wah pawl hi Sianpi ne Wah hi myone pakua an tam ngai. Asinain myone pali ah cun an tam ve na a tam cem an si lo. Myone panga tu a tam cem an si caah mah kha myone panga pi kha Wah Kupai Ocho Khunya Tai Self Administered Division tiah pek an si. Cu bantuk cun pa u tu kha cu myone pathum aa pehtaimi Pinlawng Sisai Hupung mah myone pathum a tam cem an si caah mah hna kha kupai ocho khun ya data kan pek hna la an ti. Cu bantuk cun Palawng myone pahnih an pek hna, Danu myone pahnih an pek hna mu. Cucu vaya cun Kukan myone pahnih an pek hna. Le mah kha anmah tam cimcim bak pek a si. I Sagaing Times zong an van zoh tikah Lesi le Nanzun myone pathum ah hin vaya nak an tam cem cun nak ah kupai ocho khun ya data kan pek hna lai ti si. I nak ah hna hi a taktak ah Humlin hrawng hmanh ah khan Khandi hrawng zong kan um si. Le Khandi te hna cun a tam cem an saloi. Anmah hna nih cun vei kha Khandi kha kanmah ve kupai ocho khun ya data kan pek chin ti nain an van zoh tikah a tam cem si lo. Khandi kha nga kan tam cem lo. Kawl te hna, Sian te hna an tam an pe ti hna. Myone pathum kan pek hna. Kha cucu mah le miphun cio i a tawlrel khawhnak lam an onmi hna si. Van onmi si. Cun a pahnihnak ah mah kha kupai ocho khun data kan pekmi hna chung lila ah khan miphun hme tete tampi an um rih ti si. Cu miphun hme te a tampi kha kupai ocho khun data pekmi hna miphun nih khan an nemnet sual hna lai an ti. Fawinak hi chim ko cu ca chungah te lo fe keimah nih ka vei tu si nam net kho anmah te tawlre ve hna seh ti duh caah khan mah chung khan vei ah minung thonghra nan tlin ahcun vei ah nanmah te tawlrang ka pek hna lai nan pek hna ti si. Cucaah kupai ocho khun ya usi a phueh chungah khan mah minung thonghra a tlingmi miphun nih an khawng song pa kha usi a phueh nan tel ve. Ani kha mah kha minung thong hra tla miphun te ca kha hacha te a tawl ve ve lai ti si. Kha mah tiang cu ruat hmanh u. A federal taktak cu mah tiang cu ruat lo. Mu. Cun cu pin ah cun um rih mi cu miphun phun khat cu state a hmu cang asi lo si le vaya region a hmu cang. A hmu cang nain mah kha miphun kha amah a state dong um ṭung lo. State leng leng ra pe tampi um cu. Amana bia Laimi kan chim si cun Laimi hi Laitlang lawng ah an um lo. Sagaing Times a tampi an um. Kale Kabo Valley ah Laimi an tam, Kankaw area zong tampi tampi an um. Cu bantuk cun Magway Times zong ah Laimi an tampi. Cun Zakhaing pi nih zong Laimi an tampi. Mah a tampi mi Laimi hna kha hiti chiah sawhsawh cun a si khawh lai. An tlau dih ai lo mei. Cucaah cun anmah tein a tawlrel ve hna seh ti si. Chin ziya wunci kan pek kan tuah hna ti seh. Mah chung kan Laimi vialte an zuam ve hna i mah chung i Hlutdaw kuzili a chuakmi pa kha a lulu in ziya wunci si. Atu Laitlang ah Laimi nih Laitlang leng ah kan ngeihmi cu ziya wunci cu Sagaing Times ah U No Than Kap Dr. No Than Kap cu U tian ti ko mu le U No Than Kap si. Cun sak vaya Makui Tain zong ah a su chin pa chuak. Cun vaya Zakain pine zong ah a su chin pa chuak ko. Khau rut panu Laitlang leng ummi ca hmanh ah tuak piak si cu. 47 ci kan upadi lo zo mah bantuk lung ah tel lo. 47 upi nan nan zoh si cun Chin, Kachin, Shan mah ca lawng ti tan upadi chuak kha. A dang pawl upadi te man chuah pek tung hna lo. A kawl la bang kawl kong pakhat te lo zapi sungah aa hrawm dih cu. Atu tu cu salo. Tain te ta ci ca zong dang te, pine ca zong dang te, pine chungah ummi miphun hme te ca zong ah dang te. Cun pine leng ummi miphun a um hang tiah dang te tu vek cu. Cu nak in a federal mi dah um. Structure state ah mu mak tu le cucaah cun maka structure state in kan zoh cun maka federal sinak mah nih khan langhter tuk cu. A thai cheukhat nih cun mah kha an timi cu nan kan then tuk ti lo nan ṭang ṭhan hoi cang cu. Kan miphun pen nan kan then dih cang hi ti len ṭang cu. A taktak hmasa cu kha kanmah miphun na ko pai pia ṭhan tu kan tu lai ti van ti van pek lei chang hna cun nan kan khuai tuk tiah timi hna do an um ve cu. Khat le kam ruat kha miphun hme te zawn nan ruat lo cu te. Laimi belte kan chim hmanh hna lai. Laimi cu Laimi bak kan si kan zai patin. Mah kan si ko bupi ah khin dahawh Zakhai Paletwa myo ne in U That Hlaing kan pa U That Hlaing Mingla khan kan 85 tling cang a ṭhawng ngai te 104 a si ah a thi. Ngila khan tu chung a thi. O ni khan tu din tu a thi. I Mah kha pa U Tat Lai ni ah a rak kai ve lio hin U Caw Sing timi baya Zakhaing pa pale duai um peng mi hmete pale chuang pa um ve hlan lio pele pa ni men hlun si. Mah nih an tin piah mi cu kan nih Paletwa zong hi Kupai Ocho khun ya data kan pe ve u tan ti. An tin tikah ka duh lo. Ka kan kuai colhmi cu Paletwa khuami cu Laimi an si. Laimi nih Lairam ah Kupai Ocho han hmuh phung sa lo. Le cucaah cun amah belte Paletwa cu a kauh tuk caah a herh si cun myone tu kha pahnih zong pek ko pathum zong tuah piak ko hna i khazaing te hna pek ding an si ti kha ka din piak. Cu te kan pu U That Lai nih cun tar tuk hrat cangmi kan ti cu mah kha kha a rak ruat lem lo. Mah ca zong ka U Caw Sing nih khan tuahmi si te ka ruah. Le ngilak meeting kan van tuah kan van chuah hin kan van tong ka lawm tuk ak ti. Ka kan mi kha tuak ti lo cu tar kan ti cu ka lawm taktak si. Nangmah hi Paletwa mi a kan daw khuami a kan daw cemmi na si. Zeicah ti si cun khazaing hna na van kan hal piak ak ti caw. A tata cu kumai so khan an halmi ka kan kuai mi kha thei ve hrum ti lo. Khazaing na kan hal piak mi na kan nangmah na kan dawi mi lo te kut hna ka tlai cu. Tar lei kan ti cu mu kha ti no. La cha cun Laimi ti miphun phun khat te kan si. Zakhaing pi ni ah Paletwa Zakhaing tlawm te ummi lawng ten percent hrawng lawng nu kan chim awk tak lo sele. Cu dah Laimi bak kan si. Kan nih sinah hin kupai o cho khun ya hau lo. Laimi bak kan si. A leng tu kha wan puat tuk kha ma cu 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 hman cu structure of state ah zeitluk democracy Cucun ochoji le kap ah kan zoh si cun uknak kongkau ah hin presidential rule kan van hmang hna i cu ahcun zeidah kan hman cang ti si cun pakhatnak ah upadi piuyi mu legislature a dang te nan um lai ti si ko. Executive uknak lei dang te nan um lai ti si ko. Judiciary tiah CNG dang te um lai. Pathum amah te dang te nan tu um lai. Pakhat le pakhat nan uk lai lo. A hlan ah ralkap cozah chan ahcun taya tu pa nan bia sang am tung lo. Mawa tau tha pa le vaya ralkap cozah nih an ka tia ti phang i pei anmah aw an ngeih cu ma cun tuah timi kha pei taya tu pa sung phiat cu tu cu si ti lo nanmah ten free ten tuah ahohmanh nanmah hna nan hnuah lo ti si ko. Cu ti tan te bak in khema tung phian ti. Khema tung phia pakhatnak upadi pio yi pahnihnak ah tia sin yi pathumnak ah pahnihnak ah ocho yi pathumnak tia sin yi mah khema tung phia hi a pathum kha ning amah ti tan tin ka lai ti khin kan tu bia mak si. Mah belte nanmah le nanmah hi nan na tila lo sanana check and balance na ngei lai. Tia cu pa ning cang lo ocho yi lai nih thopio kho ding ni lan to si. Cun Hluttaw pawl nih zong khan Ochoyi pawl nih khan ningcang lo an sual si cun Hluttaw nih ṭhingcho ding ti kha pakhat le pakhat check and balance nan tuah lai aa tuah lai ti tu kha cu um ve hoi. Cucu federal mu mu a si. Unitary si lonak kha. Cucun zeidah um rih? Na pine le tain kha tu an van then cang tikah Pine ah tain ah data ci ah cozah nan um dih lai ti si ko. Pi Thawng Su cozah lawng za lo. Cozah nan ngei dih lai. Thutdawn nan ngei dih lai ti si cu. Unu chan in independent kan van hmuh ka te in a ummi cu Laitlang uktu cu Chin Yiza Wunci pakhat na kan uk. Rangoon ah chothat taya zung an phuan cu ahcun Longhla an kan uk. Yiza Wunci si. Pakhat te si. Atu ahcun Laitlang cozah bak Chin State government kan nei. Cun Chin State Hluttaw kan nei. Pine Hluttaw ti tan te kan ngei. Pine uktu dang te kan ngei cang hna. Pine TI le dang te kan ngei cang hna. Dang te hlim kan ngei cang hna. Le mah pawl vialte nih khan ram hi mah le pine cio duh tawk tein kalpi ding ding si. Le cucaah cun pine acozah Taine ti acozah pawl hi upadi pio pain khun pek si. Mah kha upadi pio pain khun timi ro ku pain pia than khun si cu. Ku pain pia than khun nan tim a pi pa ru thlau. Ku pain pia than khun timi hi kanmah tein kan tawlrel lai tawlrel lai hol nan leh ko sanain tawlrelnak zeidah kan tawlrel lai pakhatnak ah upadi kan ser kho lai. Upadi kan ser khawh lo ahcun tawlrel khawh si lo. Thei bak ning si cu. Laimi nih Laimi ca upadi ser khawh lai. Cu upadi ser khawhmi kha Laitlang cozah nih a kalpi lai. Mah cu Pitu Luthun nih kan zulh lai. Cucu kalphung si. Cucaah cun Pine acozah nih hi vial hi vial hi Tain Data ci cozah pawl zong nih tluk tein hi vial hi vial hi vial hi upadi tuahnak nawl nan ngei tiah an tuah piak hna. Tuahnak nawl an pekmi 41 si. A tenge kan van then si cun 42 a si an pekmi hna. Nai khan 48 ka chim sul rua. 41 cun a tenge te kan 42 an pek hna. Mah kha an tuahmi kha Hlutdaw nih parliament pawl nih fawinak kan tu parliament tan au lo cho parliament ti kan mah nih kan so bi si cu Hlutdaw ti si cu Hlutdaw ti au si cu. Hlutdaw nih kan upri lai tang ca sia sian ca kaya ca an mah sining cio khan an tuah cio lai mah an tuahmi kha ha hi mah kan tuahmi hi cozah Laitlang cozah Sian cozah nangmah tin tuah nangmah te kong the pho ti kha a si ding si. I cu caah cun tuan deuh ah mi cheukhat mi tampi nih cun kan Hlutdaw kuzle pawl lila zong nih khan zeihmanh kan tuah kho lo e kan thu ko e vunci pawl lila hmanh nih zeihmanh kan tuahnak nawl kan nei lo e vunci chopa nih mah kan timi a timi zong um ko lai. Mi so a taktak ngai cun upadi sertu pawl nih upadi an ser awk si cu upadi an sermi ke hai kan tuah cang hi Hlutdaw Hlutdaw kuzle pawl kan tuah cang hi vunci pawl hai ma tuan ti ding khi si cu. Atu tu cu hika ka rak phak hnu thawngṭha ka theih pahmi cu an tuah ve cang an ti Laimi kha 12 tiang zong khan tuah cang ti ka van theih ka lawm ngai te mu ka lawm ngai i cu ca kha mah acozah te van um cang i mah te upadi sernak nawl ngeih i cu upadi te mah ram te kalpi kha upai pia ṭhan khun solo ma upai pun ṭhan khun pe si cu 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 pei tu kan kalpi mi si cu i cu caah cun atuan kan ram constitution hi mi tampi nih cun democracy a cia lo a federal a cia lo a cuak kha ti a tak ngai ahcun a federal lila hmanh hi a ṭha thu te kan ruak sulu cu vawlei cung confederation te hna zong ṭha tuk ru hlah zei po democracy man pei an rak ti kha democracy uknak phung ah a ṭha cem salo e asinain uknak phung ummi vialte tu a ṭha cem CBS si ti lu si cu salo mei kha American nan um ko sako American zeitluk dah um cang nan thei dih ko cu te American um ting cang mu kha kha si i cu caah cun kha kha democracy cia federal pungsan cia cia in kan kal ko asana zei 100% si khawh lai 100% ni um kho lo cu a tlawm deuh le tam deuh salai cu atu hi kan ta kan tuahmi hi a tawk fang in kan kalpi mi upadi si ko ti kha federal cia cia in aa kal ko Cin-tung hmu a pai me lu di re cu cu thei awk si kha a tawinak ma selo sau tu sua dang hel phal ve hal ding um la cha. Kan i lawm. A chimmi khi te kanmah lei hal ṭhan ti lo i mipi tu nih khan rak ia ba hau mah cung khan biahal ding kha rak i nawt te maw kanmah nih hal ding cu ti khan kan kal thluahmah lai khat khan kan hal ahcun kan dih sual lai lo caah nanmah mipi tu nih khan mah cung khan hal mi tu kha rak i nawt te ti kha vun sawm chap kan vun duh hna i atu cu vei a article kong i amah nih tlawmpal te biatung a rak dirhmi article ke phunghram ah an ser chihmi kong kha kan khoihnak caan si lai i November 2006 ah basic principle caah election system le political party kong ah na chimmi bia cu zei si ti si ahcun biaknak hruaitu pawl hi me thla kho lo ding in na chim. Cucu Article 393 ah hun ṭial taktak a si. Nain khakha cu 1947 phunghrampi zong ah a cangmi cu a rak si ko. Dr. Mong Mong nih a ṭialmi cauk ah cu Constitution page 120 timi cauk ahcun Kawl phungki pawl kha me nan thla lai ma thla lai lo tiah rak hal a si i upa phungki pawl nih me thlak an duh lo. Mino phungki pawl nih me thlak an duh. Cucaah cun constitution suaimi nih a upa pawl nih an duh lo caah tiah phungki me thlak lo ding in rak suai a si i khakha kha a dang biaknak tiang kha a va ṭhih dih. Kha khong he pehtlai in biahal kan i duhmi cu biaknak hruaitu pawl hi me thla hna hlah seh tiah na duh hrimhrim caah maw si siloah 1947 Constitution ah a um ko caah tiah na chimmi maw si na ruahnak na hmuh ning rak kan fian law ti kan duh ko. Keimah cu Baptist ka si. Baptist i a principle cu separation of church and state ti um. Biaknak le vei cu vawlei cawh ding si lo timi khi kan ngeih bak mi kan tleitleng bak six principles sung aa tel bak mi si.